Número 21. ¿Cómo vas a ser mía si salto entre olvidos y recuerdos para disfrutar este segundo? Me obligo a despertar para que las cifras no condicionen nuestro encuentro. Te abrazo con la angustia de mis anhelos y me distancio con el cariño del silencio. ¿Cómo vas a ser mía si caminaste descalza por diferentes y escarpadas montañas? Solo tú conoces la dimensión de tus cicatrices. Mi voz un aliciente, la decisión tuya. Mi presencia una oportunidad, en tu lienzo tus colores. No hay lugar para esconderme en la espiral. Eres el testimonio de mi vitalidad y de mis muertes. No por ello el aditamento de mis menciones. ¿Cómo vas a ser mía si las estrellas jugaban de muchas formas cuando nacimos? Le temo a las historias que fueron robadas para determinar, para estancarse. Ni tú eres mía ni yo soy tuyo. Acariciamos efímeras posibilidades para crear algo nuevo y solamente en esa libertad podemos dejar de ser y ser. Mía.